Ceachhfuilte. Ní bheith mis go léinn. Mar lu Thomas an sin is cóhhainteoir me go Aonach Tailteann well, tá sé cinál seafóid a sin rá mar bunaí Aonach Tailteann cúig bliana nach agus ní mis an, so is cóhhainteoir me go legan nóg Aonach Tailteann. Thosamúid an nora muid me héin agus aine ní bhreisleán, Stoig bhfuil aithne chuid agaí ar sin ó raidir na Ghaeltachta agus bhí sé an nuocht TG cethir ribh sin, agus caramór leomí aine agus ri an smaoine leom, Stoig gur cheap rá ar dús céad a hain. Chomórtas idirGhaeltachta Spórt agus ealaí, or sna Dána. So tá chomórtas sí páirce, isce agus rudí mar sin an, agus tá chomórtas sí árdain agus scríbhneoireachta agus ealaíne agus rudí mar sin an, agus déanamh díreacht an chuile seánach a tharraingt le chéile agus nig chéantracha Ghaeltachta leog a tharraingt le chéile freisin. So rinn smaoine se leom chéad uair chuig bliana ó hain. Ní bhí mar choláiste agus ní an me gailgear choláiste ach bhí leachtóraing agus bhí sé tócaí leis na seanscéalt agus rudí mar sin agus lú sé Aonach Tailteann leom agus haine sé go mór leom mar chunseap agus mar smaoine agus dúirt me go mar se go brá an Aonach muid lá an neamhána agus a bhéadach muid a úsáid le cúnaitheoirt an Ghaeltacht mar ógan go chulagan atá seo tá Ghaeltachta gróchás. Agus ceann an rudaí is mó ag do thomsa ná nach bhfuil bród astói ar an ísóg san Ghaeltacht as a bheith ina nuoine Ghaeltachta. Nach náíonn siad go bhfuil rud faoi le nó rud ar le baint le bheith an Ghaeltachta. So heasta bhaim an cinál meanma agus an bród sin ardú a measc óigean na Ghaeltachta gan chuid is mó ach. Tá fáilte ar faoine fásta agus chuir daoine a bhí sós le seasca ben chuis isteach ar Aonach Tailteann nora. So ceach in éon muid sin, well, is mar le daoine bheith sannomíocht le chéile. Feic muid go múlpas Gael, feic muid glufií Olympacha, feic muid in nachrod, má rahan daoine go bhfuil bainte go le foireann ar le nó le áirtí le agus má chormid an aithnig eile tagan an bród amach go smór. So cheap me go mach se go má a gorach muid in chéantar faoi Ghaeltachta in naí chéile. Cé go rannaíon hain go phearsanta ar an Ghaeltachta, dearm cceantair Ghaeltachta agus ní maiile an téarma Ghaeltachtaí agus ní lánach an tain seantar amháin ach bháin go bhfuil áitichaí neamh Ghaeltachta scapaí ríthe má hingin le ní nervhína me sin na gceart rilí. Ní lán ní éon Ghaeltachtaí an, tá Ghaeltacht amháin an agus tá ceantar go Ghaeltacht an. Diggin si bheith sin? Yeah, so, yeah, okay. Agus ach aíon go bhfuil ceantarchaí eile an agus go bhhéach muid tína chornaí chéile. So an nora an chéad uair bhharrta muid ceantar hir chonneil a chornaí ceantar chonamara. Bhí muid a gcuil chuig go mún thuirta seachán nach ní raibhile den aimimsú sa ceantar se ará an tám acup agus chuig go leor le raibh seachán an chomórtas agró. So bhí réomhholtaí le bhain na raibhilinn chunamarí in na fearir níos an catála sin nach tála sé ríos mbliana ach an chunseapatá an gomach chomórtas sí réúnta an agus an sin gomach chomórtas náisiúnta an. Agus níos an bhfuil ólas agaí ar na clufií pobail, na community games. Cosú lei sin ach an aibh bhí amsan ar bhí me beg a chuiristeach ar na clufií pobail. Cuma cin áta rotú má bhí tú san Ghaeltacht hí na clufií áitiúla in Ghaeilge agus bhí gaige choláirt ar bharc, bhí gaige choláirt ar an árdain ach an sin ar bhútú rá ag na ceantarchaí ar ag na báiltaí cúige connacht, lein, ola, mún. Bhí tú in nóíocht le daoine as ceantarchaí nach raibh gaige an tupas ní le locht am ar sin, tá sé sin go brá ach ní aon leanú nach asán agus chuna chuir sé leis an túrim go rud áitiúil iargúilta bhí san Ghaeilge agus nachrasí ag daoine eile tí mó go indráin, níos fuid séir na bearna nó rudí cinnt mar sin. So heasta bhain freisin nach chrothú go dhaoine óga go mórmór, tá zíra go mór dhaoine óga. Go bhhéiteach siad chuiriseach ar rud náisiúnta cosú leis an oireachtas, bhí sé an leis an oireachtas ar aoncha ach ní raon rud spórt an. Agus go mbeadh siad an
castal le daoine eile ó cheantarcha eile agus anna a chur ar a ggó Ghael. Agus go bheiceadís an Ghaeilge agus an Ghaeltacht mar rud mór náisiúnta seachas rud áitiúil agus rud bheag agus rud bechearta ágáil i dtí an ar hains tú amach sa síl. So, dair go máilinn in uaidh mar dúirt an níor oibre ceann chun mar an ar ile me cúisnaíach. Bhíonn chéad líon a bhí an agus bhí mu a fólam linn tá sé anna an deachar chomórtas mór mílteach reáchtáladh. Cheap me nuair hí síos mé anna le ní bhresin dúirt an edin sin is go breach sin tú gaint bhí áchas tú gaint bhí bhhain tú gaint bhí láthach ar an áirithe go leor éibre chu deachán. Ach dair léin in uaidh agus dair a hámáilinn in uaidh agus a bhlach pobl uaidh sellh ar a rud agus lech siad páirtán agus dáda sem a chraí nar chonig man na daoine tháinig amach ag go chomórtas a bhí an áclann uaidh ná nó sin ru sé bhúsán ru duine an uaidh tá áclann bhrá a go bhúsin sin agus dúsáid mun sin agus heasta bhain an nerid agus is féidir úsáid bhaint as na háisina Ghaeltachta freisin níorm gur go seachail níorm gur seach le ceann le chomórtas reáchtáladh agus fiú na buin dúsáid muid ealainn tá Ghaeltachta leis an mún i dheara dúsáid muid cólacht lónadóireacht Ghaeltachta dúsáid muid do chuilehort irid agus is féidir dúsáid muid táirg í na Ghaeltachta agus thusan uaidh hí an áclann bhrán hí páirc pelle go uaidh agus tháinig túram is céad tríocha duine amach idirróg agus éasta, so bhí chomórtas scríbhneoireachta bhí Danny Brown, bhí Maitiú Wren, bhí just an túfastíine séir sin, bhí chomórtas ealainn an agus tháinig ealainn ó Chonamara go uaidh agus bhí sin ní séas gan tumann sús ó héintach lodal mission cársús le postéir agus picturéis agus tumann sús agus bhí chomórtas ealainn agus bhí tuispantas ein freisin ósan sin. Agus stoi an rud a chonig mise ná go rá bhí dul mór am stoi agus go rá an bróid sin an ach just nach rá ardán an lena léirú. Ní me gur a teach salach ar an oireachtas mar ionta rud an oireachtas. Tá sé thcíín mar ardán go chuilehaine. Ach heasta bhaine rud a dhéanamh go sonrach an Ghaeltacht. Agus ní le cános ar cheantarchaí mo Ghaeltacht ach tá rud an chub sin hana héintán. Is dóin fecinn go minic agus go háirt sa lé ar líon agus rudí agus na rééis le daoine caint. Má chonim le líon is bhg me go le líon bhí sé cainte. Agus rís gan bheith cános ar chuoine ní hiictar tíomh mó an Ghaeltacht. Céad is brí le Ghaeltacht dá riire airim héine was beidir go daine ar a bhórhhar tá daine éonar agus tuigann siad go maith agus cha siad amán agus tuigann siad an scéal ach go leor daine go háirt an le líos me feriste is áirtíí an Ghaeltacht be daon bhíon an sa saibhre le go ólam nó le síimseocht daine agus níos de tugad cluine an níos siad amachtáil an ní chaithe siad le an ceint inrán ní mis an brandú ar Netflix am haach mar níl an just an áitiúil mis le tá actually format fibre optics an bhí sé gaiite ach níl se ar a gaiil rú go fóil tá sé sa teach mór tá sé na heile ach hibigin chuir leag siad an pepa níl sé sa teach an hain an teach romis an gotíon bhí sé gaiite ní man an agus ní just ní hiictar sin fiú a gahan na gaiile bheith nearach me le duine no, I don't have Netflix because it's not worth paying for because ní hagann sé riad stoppann sé gúnaí. So just an urgent fan meach nach dictar go díirech céirtá gceis leis an cecha tábhacht tá sí nó cinna bailís féidir ar hábhad, so has to díirú ar an Ghaeltacht agus rís gan cános an oireachtas rud a chrothú go sonrach an Ghaeltacht agus tásúlan is spráigeach daoine mar a déimar a bheith bródúil as a gceantair agus bheith bródúil as an Ghaelachas agus an Ghaeltachtachas. Agus chomáile sin na rudí na sprachannaí atá na chomórtas eile. Bhúnlamid go leor ar na clufií Olympacha agus na hidéile bhí ag na daoine bhhaine iad sin in 1996 agus ní íochttar na ránfáirtithe agus ní a bhaile airigh nó éireamh mar sin íontríd agus a bhaile leis an duine agus an duine héin Orbert agus sin an bhar chumid an dá thra sa chomórtas go rá na Dána an agus go rá an Spórt an mar go handúil ar a chuintú seacharóid seachas na clufií pobl tá ealainn sin ach nar a chuintú seacharóid is duine sportú nó is duine ealaonntaú agus níl an spás an gon duine bhfuil an dá bhua acu nó má bhín chomórtas mór sport sa gceantair chuirgas an cumúlas gail an Lloids an Ghaeltacht.
ach tá daoine an agus ní maiile ba bheith riocht nó bheith gonál go trom, just ní maiile bé. Agus tá daoine an agus ní maiile bheith taring nó scríb nó mar sin. Agus tá sé deachar an dá híomh gon duine a tháinig sa chéile agus orbert in éondí agus fágann sé sin go mín ní go mín scailt an sa bobáil ach chonig with the yoga scoile chonig with the yoga choiste, they say, oh yeah, that's the sporty people and that's the not sporty people. Because brand in the daine, more so goman look scoile against it to him more will to so goman. You're a bit of a freak. Can't find a chess a goman. Because to go yorgon pobl bunny irritation. If you like mata ihe hoshielte egg. Again, goman look scoile shin think the nigga shin because more will to so globe need to colleague never edition because touch it. Ní máile mé cé gur ball an CLG me agus máile mé ach agus tíhfuilinn sin níl deisina an go chuoine más duine ealaíonnta thu agus go háirithe le má tú a gahar agus má duine ealaíonnta thu tá tú ná a bháil agus casta a duine eile ealaíonnta tá tú má tú maiile clíad ná go go temple bar agus crochatí agus tá duine tá anfrochaach agus an ealaíonnta sin cheantar chu sin agus más duine óg túise thu tá tú a haach le tain a táint le tain agus Nis leis an Idirlín agus chun bhfuil sin le cuihín in sin gohfuil deisán casal le daon ar líon agus ealaíonn eile eáil ar líon agus ní chaú bheith an go sústa go ngealairí náisiúnta agus páirteach a garden agus ruidir mar sin. Ach mar sin hain, tá tú le hain, so heasta bhain freisin na daine sin tháinig le chéile. Agus tugann sé sin meach an mór sprach. So faoi láthir tá gá chomórtas an, tá chunamara agus tá cuidóir. I mléana táid de tuairt fermachaí náthg mai leom mar an madan in jobh. Going to the moon, tá si de gló chu me sa bosta go hid. Ach go litríocht agus go éiliocht agus go ealaí, so glacham de daoine a sin. Agus do bháid ar daoine a gceantar chéile Ghaeltachta chuir seachar na chomórtas bhés go mar agus an ídóir. Ach ní achhain thuin, mar tá má fós le tá job eile siúd bhar so caiim ní na bheith ar fud na háite. Ach tá sé gceist na orbert agus gomach bátaí réagónachas na cceantair Ghaeltachta na mór cheantarcha so bheith Kiri, na condathe dermid, so Corca, Portláige, Kiri, Gaile, Maitiú, Tiachonna agus Ghaeltach láin gan na mí agus gomach chugan istí ar sin. So sin broch I gan an 10 bliana mar sin ó 8 bliana mar sin agus in níos sin common tailteann. So gomach club na óige, cos tá club na óige san Ghaeltachta tá ceantarcha agus níor rís na bhhaine chuir deachar chuine bit atá an hain. Ach tá ceantarcha san Ghaeltachta nachfuil éon radán. Agus gomach mun an duine omláin a orbert leis na cumann seo gomach forbertinte ar an tíomh hí na haclíocht agus thaobh na héinsin agus an ealaíonn agus an chrothíocht agus gomach deisig daoine a daíonn na rudí sin leogleog bheith páirteachán agus bhí ma athir páirteach a goman óigean ar bhí sé sin óg sanna chuigadaí agus thug me go leorinsráid a sin mar ní neach mis lehéad riomh lehéad go chumann riomh gur an erid sin taobhnaí an, we said, oh yeah, we did that with the club, and he's like, what, so ceol drumming, he's like, yeah, club, and then, oh yeah, sure, talking with sports, so chomórtas pelle, I was like, the club, he's like, yeah, the same club, and then we was in a rangaí cócroachta, he's like, in the club, yeah, in the club, so we chollahort a tarlú sa rudse, agus we daine aintach, is cosú níor an, leis iad bénachin, ach is cosú gur a daine aintach in a one, agus báilim rud mar sinní in a gunnig cheantar le Ghaeltachta, gomach ar a leid cumann amháin tailteann in gach éon cheantar Ghaeltachta, agus machchan an daine óga tháinig teachán agus sin daine fásta a chur amach sa síl. Tá bródú leis an Ghaeltachta, tá gur chur leis, agus tá gur fanachtáin a dúirt an fear dag an Ghaeltachta na bhí sé cainte. Agus I gur ha? Yeah, tá an jobh, yeah. Agus tá sé gceist am féile ar an Ghaeltach. Ach yeah, so sin mór spectáilteann agus duine bit tá ina gcónaí san Ghaeltachta is tá míleáid rúb chur seachar mar a déir me rianmuid fuair amach freisin rud a dóla ní mála daoine fásta a bheith riachtach an erid because riimiid chomórtas í aclaíochta go chuoine fásta nóra agus na cháir sé go cháir trúr a seachar so ní hain sé sin jobach tá múla ehra inis agus tá síbhain tailteann bun caí agus na man díigitecha Thomas Gríomh a chorb sin freisin at Aonach Tailteann ar chollahort, Snapchat, Instagram, Twitter, Facebook.
So sin Aonach Tailteann sin mis sin gur míle maithagaí.